tangte ho. Ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje nangleji dokdok. Labangso apor ahut nelitum News 24 Karbi Anglong kelang arat atum aphan nelitum kopi koson angdengsi non tang kekim kerang pen danglok kopi kosonsi penang thekpon longji ma. Bangso aphuthak nelitum vangbom vangbom pen pini do kithi along kekim kerang angdeng adim along ansi nelitum nangleponlo. Si bangso aphuthak non ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje aphuthak jutang kachinghon arat atum aphan an, mate Karbi Anglong arat atum aphan an kopi kosonsi puji ma nelitum along do. SYC amei pu nelitum along dolo, selang him bela aphrangsi. Penang ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje aphuthak kachini aphan bor-i pon. Jadi pen Karbi Anglong arat atum aphan kopi puji nangli ning awan lam pen kopi puji nangli. To aphrangsi News 24 pherangke atum aphansi kero pi aphrang lo. Non duhu ingdeng 49 aphong ta Karbi Riso Nimso Rong Aje alon dopikji, lapen ke non aman neli kedo la kulat kadokave kekim alongsi do, lasi kadokave tangpet tangbom asonlo, lapen non pining ningkan lake alon dopikji, lasi Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame neli ahin pen tame kadokave ta un-an pen kachetongpetji aphansi, lapen kadokave ta kevangpet pen dak alir alon nangkepiji aphansi neli kadokave aphan ta isi message piningdunlo. Jutang ilitum chinghon nangji, lapen jutang pensi ilitum akhei kadokave ta itum chingthurji si, methang jutang aphan ardi tipan kapangchoji aphan, lapen ason ason itum kachepate tame ilitum thek-un nangji. Anparta anchot kali si kaprek kaprek pen, kaprek kaprek adim pen, state pen dak ilitum along vang pen alir acham nangkepidun lapen ilitum along nangkelangdunji, lason atum ta vang, kevang atum doji si. Ilitum alanglitum aphan ta kachetong-un pen, chingki chethan-un pen alir acham alangtum aphan kipi rapetji, lason aphong ta ilitum avarsai ta ilitum along pen jisi kadokave Karbi Anglong arat chinghon atum kadokave tame kevangpetji aphan lapen labangso alir alon Karbi Riso Nimso Rong Aje chetong along nangkelangdun pen kachetongpetji aphansi neli birta pachinilo. Pen sitame ilitum mesen mesen alam aphuthak non ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangchetongpetji aphan Karbi solangdo Karbi arat aphan sitame lang lasi non sitame labangso hithi along non hithi kekim kerang, hithi borwa along kekim kerang sitame non tangponbomlo, si alangli ahin pen sitame SYC amei pu pen sitame alangli choningri pon padolo. Si non malomso pen aphi ta along kaprek si mirjeng long mirjeng achatai along sitame nelitum News 24 kelang arat aphan paklang ponji si bangso angdeng abang ansi ripon chekpo. Camera person Francis Ronghang nangcherap nangchetongdun pen bisa pangdap pon.